Tal prin an dal ream di Ciro, re di Persie, par che si colmàs la peraule che il Signôr al veve dite par boce di Gjeremie, il Signôr al stiçà il pirt di Ciro, re di Persie, che al mandà ator par dut il so ream chest befel, ancje par scrit. Ciro, re di Persie, al dîs cussì: Il Signôr, Diu dal cîl, mi à dât ducj i reams dal mont. Lui mi à dade l'incariche di fâi sù un templi in Gjerusalem, che al è in Gjude. Cui di vuatris isal dal so popul? Il so Diu che al sedi cun lui, che al torni a Gjerusalem, che al è in Gjude, e che al torni a fâ sù il templi dal Diu di Israel. Lui al è un Diu che al è a stâ in Gjerusalem. Dut ce che al reste dal popul, par dut là che si è sistemât, al varà di lui daint dal lûc arint e aur, robe e besteam, cun buinis ufiertis pal templi di Diu che al è in Gjerusalem. Alore i sorestants des fameis di Gjude e di Beniamin, e i predis, e i levits, ducj chei che Diu ur veve metût in cûr di tornâ par fâ sù une altre volte il templi dal Signôr in Gjerusalem, si meterin in viaç. Ducj i lôr vicins ju judarin une vore, cun tocs d'arint e d'aur, cun robe e cun besteam, e cun robe di valôr, e in plui ognidun al dè ce che il cûr lu ispirave. Ancje il re Ciro al fasè tirâ fûr il furniment dal templi, che Nabucodonosor lu veve strafuît di Gjerusalem e lu veve sistemât tal templi dal so Diu. Ciro, re di Persie, lu fasè tirâ fûr di Mitridate, il cjamerâr, che jal consegnà a Sesbassar, sorestant di Gjude. Cheste e je la liste di dut. Cjadins d'aur, 30. Cjadins d'arint, 1000. Curtìs, 29. Copis d'aur, 30. Copis d'arint di secont ordin, 410. Altris tocs di furniment, 1000. I tocs d'aur e d'arint a jerin in dut 5400. Sesbassar ju tornà a puartâ indaûr di Babilonie a Gjerusalem, cuant che a tornarin dongje chei che ju vevin menâts in esili. Cheste e je la int de provincie che e tornà indaûr dal esili, chei che ju veve menâts presonîrs a Babilonie Nabucodonosor, re di Babilonie. A tornarin a Gjerusalem e in Gjude, ognun te sô citât. A tornarin cun Zorobabel, cun Gjosuè, cun Neemie, cun Seraie, cun Reelaie, cun Mardocheo, cun Bilsan, cun Mispar, cun Bigvai, cun Recum, cun Baane. Numar dai oms dal popul di Israel. Fîs di Paros, 2172. Fîs di Sefatie, 372. Fîs di Arac, 775. Fîs di Pacat Moab, ven a stâi i fîs di Gjosuè e di Joab, 2810. Fîs di Elam, 1254. Fîs di Zatu, 945. Fîs di Zacai, 760. Fîs di Bani, 642. Fîs di Bebai, 623. Fîs di Azgad, 1222. Fîs di Adonicam, 676. Fîs di Bigvai, 2056. Fîs di Adin, 454. Fîs di Ater, ven a stâi di Ezechie, 98. Fîs di Bezai, 323. Fîs di Iore, 112. Fîs di Casum, 223. Fîs di Ghibar, 95. Fîs di Betlem, 123. Oms di Netofe, 56. Oms di Anatot, 128. Fîs di Azmavet, 42. Fîs di Chiriat Jearim, di Chefire, di Beerot, 743. Fîs di Rame e di Ghebe, 621. Oms di Micmas, 122. Oms di Betel e di Ai, 223. Fîs di Nebo, 52. Fîs di Magbis, 156. Fîs di un altri Elam, 1254. Fîs di Carim, 320. Fîs di Lod, di Cadid e di Ono, 725. Fîs di Geric, 345. Fîs di Senae, 3630. I predis. Fîs di Jedaie, de famee di Giosuè, 973. Fîs di Imer, 1052. Fîs di Pascur, 1247. Fîs di Carim, 1017. I Levits. Fîs di Giosuè e Cadmiel, di Binui e di Odavie, 74. I cantôrs. Fîs di Asaf, 128. I puartonîrs. Fîs di Salum, fîs di Ater, fîs di Talmon, fîs di Acub, fîs di Catite, fîs di Sobai, in dut 139. I oblats, fîs di Ziche, fîs di Casufe, fîs di Tabaot, fîs di Cheros, fîs di Siaa, fîs di Padon, fîs di Lebane, fîs di Cagabà, fîs di Acub, fîs di Cagab, fîs di Samlai, fîs di Canan, fîs di Ghidel, fîs di Gacar, fîs di Reaie, fîs di Rezin, fîs di Necodà, fîs di Gazam, fîs di Uze, fîs di Paseac, fîs di Besai, fîs di Asne, fîs di Meunim, fîs di Nefisim, fîs di Bacbuc, fîs di Cacufe, fîs di Carcur, fîs di Barzlut, fîs di Mechide, fîs di Carse, fîs di Barcos, fîs di Sisare, fîs di Temac, fîs di Nesiac, fîs di Catife. Fîs dai fameis di Salomon, fîs di Sotai, fîs di Assoferet, fîs di Perude, fîs di Ale, fîs di Darcon, fîs di Ghidel, fîs di Sefatie, fîs di Catil, fîs di Pocheret Azebaim, fîs di Ami. Oblats e fîs dai fameis di Salomon, in dut 392. Chei chi, tornâts dongje di Telmelac, di Telcarse, di Cherubadan, di Imer, no podevin provâ se la lôr famee e la lôr oriunde e jere in Israel, fîs di Delaie, fîs di Tubie, fîs di Necodà, 642. Fra i predis, fîs di Cobaià, fîs di Acoz, fîs di Barzilai, che al veve cjolte une des fiis di Barzilai di Galaad e che al veve cjapât sù ancje il so non. A jerin a cirî fûr il regjistro de lôr gjernazie, ma no lu cjatarin, par chel ju pararin fûr di predis. Il governadôr ur ordenà di no mangjâ lis robis plui santis, fin che no si presentave un predi cun Urim e cun Tumim. La comunitât, ducj insieme, e jere di 42.360 di lôr. In plui a jerin i lôr sclâfs e li lôr sclavis, 7.337 di lôr. Po a jerin i cantôrs e lis cantoris, 200. I lôr cjavai, 736, i lôr mui, 245, i lôr camei, 435, i lôr mus, 6.720. Cualchidun dai capos famee, rivâts tal templi che al è in Gjerusalem, di lôr buine volontât a faserin ufiertis libaris pal templi, par che al tornàs sù come che al jere prime. Daûr des lôr pussibilitâts i derin al tesaur de fabriche: aur, 61.000 dracmis, arint, 5.000 minis, toniis pai predis, 100. Po dopo i predis, i levits, cualchidun dal popul, i cantôrs, i puartonîrs e i oblats si sistemarin ognidun te sô citât e ducj i fîs di Israel tes lôr citâts.